なんだ。見つけましたよ、お嬢。秀英組のクソどもがお嬢をさらったというのは本当だったようですね。ご安心ください、お嬢。お嬢を守るのが B5 幹部としての私の役目。負傷家のクロードめがお迎えに上がりました。おお、 B5 の大幹部さん、こいつはちょいとおいたが過ぎやしやせんか。今まで手加減してやったけどの、今度という今度は許さへんぞ。はっ、猿どもがお嬢に手を出したらどうなるか教えてやる。この番組はポニーキャニオンとご覧のスポンサーの提供でお送りします。Lepas dulu jaketnya. Kok sulit banget. Wah, anjir. Macet kok ini. Oh enggak nih. Yo, what's up guys? Nah, kali ini aku akan melanjutkan anime dari Nisekoi episode kedua. Aku nggak perlu nge-review, nggak usah, langsung aja. Versi sudah siap. Ini soalnya aku baru selesai kuliah sih, tinggal pulang. Tapi aku pulangnya nanti, biasalah ngelayap dulu, ngelayap. Nah, headset di tasku tuh berisikan macam-macam alat tempur. Salah satunya headset, terus kayak buku, LKS, fotokopian, yuk kayak gituan semua lah. Charger juga ada. Cari dulu filenya. Cari dulu. Oh, sekalian aku nyari file, aku akan nge-review dikit episode kemarin. Episode pertama dari anime Nisekoi, yaitu hanya pertemuan antara Chitoge dengan Raku. Wih, jiat. Nah, Raku sendiri, ini mana ini? Raku sendiri itu berasal dari anak mafia. Kebalik kok. Oh, Yakuza. Sedangkan si Chitoge dari mafia. Pasti kebayang apa yang akan terjadi ketika Yakuza dengan mafia bertemu. Tapi ini bertemu ada tujuan, yaitu ingin menjodohkan, makanya bertemu. Kalau tidak ingin menjodohkan, nggak akan ketemu. Ini file apa? Tak hapus dulu. Oh bener. Nah, terus berhubung file udah siap, langsung aja kita sikat episode kedua. Seperti biasa, sini layarnya sebelah sini aja. Geser. Nah, bagus. Sebelum aku mulai, jika kalian suka, jangan lupa like and comment. Jika ada request atau kritik saran, itu lebih penting, kritik dan saran. Dan untuk selalu update anime terbaru, kalian bisa subscribe. Mantep. Oke guys, langsung aja. Oh, aku salah buka. Ini aku file apaan? Nah, file udah siap. Oke, apaan? Oh, aku lupa pasang headset. Siap, benar, aku lupa pasang headset. Yuk, headset siap. File juga siap. Saatnya kita bertempur. Ya guys, sudah siap semua. And layar. Ini Nisekoi episode 2 BD. Apa itu? Kelewat cepet. Apa itu? Cepet banget. Napoli, Yakuza, dan mafia lagi. Cocok. Dan sekarang dipaksa untuk pura-pura berpacaran. Kalau nggak mau sama aku aja pacaran, nggak apa-apa, siap. Aku siap untuk membahagiakan. Perfecto. Mantep. Nah ini soalnya kan di episode terakhir itu pertemuan kedua anak. Yakuza. Inilah
pertemuan dengan keluarga Chitoge dan keluarganya Raku. 君のことはお父上から聞いてよく知ってるよ。 Tapi kalau dilihat orang tuanya Chitoge itu kayak blasteran barat gitu. こんなやつとうまくいくわけねえって。しかしな、この Membiarkan 戦争 perangnya を止めるには pecah. もう他に手はねえ。それに Apaan tuh? Apa itu? Nah ini Jesus, siap pasukan mafia. Jatuh songong semua ini tah. 周英組のクソどもがお嬢を揃ったと Zian いうのは bajingan 本当だったようです Seigumi telah menceritakan クロード Claude. ご安心ください Dapat お putri. 嬢お嬢を守る Ini para mafia nggak tahu kalau bosnya tuh ada di sana. Belum tahu tah. 不肖このクロードめが Nah ini お迎え ini に yang 参り paling goblok momen. Nah ini Yakuza. Si anjing tinggi, si こい anjing. つはちょいとおいたが過ぎやしやせんか。今まで手加 Pada, 減し oh てや pada ったけど teman-teman, の saatnya perang ya. Kali ini tidak ada ampun, tidak ada ampun. Terus tunggu monyet, terus tunggu monyet. Anjir, 教 Saruto. えてやるああ、君ちょっと誤解してるんじゃねえか。 Dasar para bocah. Iya lah, masa nggak lihat kalau bosnya ada situ, masa nggak lihat. Konyol 嬢ちゃん banget. をさらったなんざとんでもねえ誤解だぜ。なんせラブラブの恋人同士だからね。Anjir, ekspresinya tuh ekspresi komik. ボス Ini mulai gitar main teng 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 teng. 僕らが認めた中だ Suara jantung. Tuk, tuk. Apa itu air? Bocan tuan udah bocan. Ini Yakuza po gendeng-gendeng. Bego-bego. Dia tak baca tak. Gokil. お嬢 Apalagi ini mafia. Oh, anjir. いつの間にか Berkilau. なっていたのですね幼少より見守ってきたお嬢が立派なレディーに Itu 成 yang 長なさ mapan. れたこれを喜ばずして何がお嬢の体です Segitunya banget. 私何した覚えはないけど Bisa diatur. Demi bocan. 我々も同じですお嬢が安心して交際できるよう全力でサポートしましょうちょっと待てよみんな。誰が恋人だって？なんで俺がこんな Bocan dengan cewek gorila. おい小僧今のは聞き違いか Mulai serius. その野郎にお嬢をゴリラだとは Hampir kena. 手出したらぶっ Dia 殺す bakal mati. Pakainya katana. おっちゃんたち Benar-benar pacar para tuan. まずいどうしようどうすんのよこれ知るかよ。こうなれもうやるしかねえだろ。
Salah ini kita seberapa? するしかない。ラブラブに決まってんじゃね Anjir, えか。 kasmaran bahasanya tinggi banget. ゴリラみたいに力強くて優しいって言いたかったんだよ。 Sebaik gorila, sebaik それ gorila. のラブラブ声じゃないって分かってほしくて。な、ハニー。 Hani. もうダーリンから紛らわしい言い方しちゃダメじゃない。そんなところも大好きだけど、もやしみたいに真っ白な肌のダーリン。 Anjir. Itu walaupun hanya pura-pura tapi ya lihat aja lah. Namanya Nisekoi. Nisekoi, Nise kayaknya palsu, koi cinta berarti cinta palsu. Wih, mantep. なんでこんなことに。 Tadi kayak sekilas aku lihat gorila tadi, sekilas. あった以上もうやるしか。カップルって言っても何すりゃいいのよ。俺が知るかよ。誰かと付き合ったことなんてねえし。私だってないわよ、そんなこと。 Belum pernah pacaran. そうなのか。仕方ないでしょ。恋愛とかそういうの。 Buset. そうじゃないし。 Aku juga nggak jago, aku nggak jago. Aku angkat tangan kalau soal romantis, angkat tangan. あ、これあんがとな。見つけてくれて。あのままじゃ気持ち悪かっただけだし。まあせいぜい感謝しなさいよね。それより何なのそれ。お、えらく大事にしてるみたいだけど、誰かの形見とか。もらったんだよ。昔。昔。 Kalau di ini kan soalnya kan anime 子供の oh 頃。 masa 親 lalu 父に連れら masa れて lalu. 行った旅行先で、ある女の子と仲良くなってな。また会おうって再会の印としてもらったんだ。顔も名前も思い出せねえけど、その約束だけは覚えてて、持ってればまた会えるんじゃねえかと思ってな。お前そういうの嫌いだろ、過去のことをぐちぐち言うのって。私が嫌いなのは過去の失敗やどうにもならないことをうじうじ考えてるやつのことよ。そういうロマンチックなのは私嫌いじゃないけど。とにかく早くこの状況をなんとかすっぞ。お前と恋人同士なんて耐えらんねはあ、こっちのセリフよアホもやし。 Ya, kembali lagi tadi tadi kan flashback kalau di anime kok anime manga. Di manga itu udah jauh banget, udah ketahuan siapa yang punya kunci Leontin. Itu siapa udah ketahuan banget. Aku udah tahu siapa yang punya kuncinya, tapi buat kalian baca sendiri aja. Biar aku nggak spoiler. Baca sendiri. Cinta, itu sih. Aku suka ini. Ada mafianya datang, siap. Mafia siap. 突然で悪いんだけど、今からデートに行かない？ Kencan. Siap, siap. Oh, pertemuan. Judulnya pertemuan.え。デート？なんで俺たちがそんなことを。なんでって、そりゃお二人は恋人同士 Pasang ですか kasih. ら。 Oke, oke. Lihat dulu, lihat. Ramai banget, ramai banget. なんでこんなことに。こうなったらやるしかねえだろ。どうするよ。知らないわよそんなの。こういう時は大 Udah 人 tahu tadi. Panutan kan. 気が引けないわね。 Cowok bukan sih. いちいちムカつく言い方する女だな。つっても俺今までデートどころかまともに女子とお近づきになったこともねえんだぞ。デートなんてどうすりゃいいんだか。いや待て、 Oh, bentar. 今まで想像した Oh, iya. 小野寺との理想のデ Oh, ートというの Nodera. はまず2人でおしゃれなカフェでおしゃべりして Tentang 一緒に映画見て2人で食事して最後に綺麗な公園を歩いたりなんかして。何これマッツ。 Enak banget. こんな豆使ってる Anjir. Minuman gak enak aja di komen. これで600円も取んの最悪。何よこれ、捨てた肉使ってるわ Lagi よ。 bro banget. わまあ思うだけど、これおかわり。私これみたい。CM で見て爆発とか超派手で面白そうだった。 Enggak. Apa ini? Apa itu meong meong meong? Anjir meong. What? まあカップルで見るもんとしちゃ妥当なところ。 Malah tidur, malah tidur siap.
かしこんなやつでも寝てりゃちっとは可愛いかもな。 Oh. 喋ってなくて動いてなけりゃまあほんのちょっとだけど。喉乾いた。ジュース買ってきて今すぐ。くそやっぱり可愛くね Sumo. ねえねえ、そこのお嬢ちゃん、君可愛いね。どう今暇、 Oh. 俺らとお茶しよう。 Mereka nggak tahu siapa si Chitoge ini, siapa dari keluarga mana, nggak tahu. Preman-premannya nggak tahu. Kalau udah tahu pasti takut. Mafia, 俺らと遊ぼう。 mafia. 絶対楽しいから Siap. さ。あ、何よ、仕方？いいじゃん、本当は一人なんでしょ。どうしたの？彼氏でも振られたの？かわいそうに、お兄さん Yang membuatmu senang, membuatmu senang. しかしいいケツしてんな。おい、マジ好み。つかこいつハーフじゃん。友達にハブにでもされちゃった？ああ、わかるわかる。 Udah nggak sabar itu, udah nggak sabar. Para mafianya udah nggak sabar. ねえからさ、日本語わかる？ハローハロー。いやーごめんなさいね。こいつまだ日本語全然できなくてさ。 Pahlawan, 待 pahlawan. たせたな切り裂き。ほら行こうぜ。こっちこっち。ちょっと待ってよ。 Itu nongol dari mana? Itu dari bawah, なんで Jess. 止めたのよ。 Apa sebelumnya merangkak dulu, baru nongol? Masih menjadi 私な pertanyaan. らあんな奴ら2秒で。そうじゃねえ。殴る相手くらい選べって言ってんだ。勘違いすんなよ。あいつらをかばってんじゃねえ。ああいう殴る価値もねえやつを殴るってことは自分も同じ土俵の人間だって認めることになるんだよ。ダセえことしてんじゃね何よ偉そうに。私があんな奴 Eh, ら相手にするわけないでしょ。 tadi salah satu quote え。 kehidupan, ではあったけど quote kehidupan tadi. 女子と手をつないで Jangan membuat kamu lebih rendah dari para preman. だって Siap. あんたとのデートなんて最悪。つまんないし説教は取れるし、なんかしらけちゃった。だとこら。とはいえ本当に最悪の最悪とも言えなかったから、100点満点で言うと今日のデートはおまけにおまけして1点あげるわ。 Us. どこ行く。トイレを聞くなバカ。初めて男に手を引かれてしまった。深く。ほんとよくわかんねえやつだなあいつ。ったく。ああこのデートが小野寺とだったらな。だったらほんと夢のような。今呼んだ。 Onodera, Onodera siap, Onodera 見 siap. つけて声かけようとしたの。気づいてたの？どうしたのこんなところで。 Ekspresi dia. Onodera datang. Onodera nggak tahu kalau si Raku dengan こんなところで。 si siapa tadi? Cewek gorila. Chitoge. 私友達と買い物に来てその帰り。でも驚いたよ。声かけて驚かそうと思ったのに急に私の名前呼ぶんだもん。いやそれは。何考えてたの？でよ、なんか変なんだよな。ああ、俺もそう思うぜ。お嬢とあのガキの様子がさ。ああ、ヤクザんとこで見たラブラブっぷりが見えねえっつうか。どっか不自然なんだよな。喧嘩とかしてたし。 Ini sengaja dah. Ini sengaja. Mojok-mojokin. 大変だわ。このままじゃ今日の苦労が水の泡になっちゃう。もう一回閉めてかからないと。 Ding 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 ごめ ding. んね。思ったよりずっと時間かかっちゃって。 Ketahuan. 桐崎さん、 Ding ding ding. 今一条くんのことダーリンって。 Darling. そのダーリンってことはつまり二人はその付き合って。違うなんで俺がこんなやつと。そうよ、誰がこんな。ダメだ。 Banyak yang mengawasi. Ini posisi yang sulit. 恋人だと思われるなんて。 Posisi yang sulit. そんなこと Sulit banget. どうすりゃ。
ほら話合わせてよ。クラスメートに見られて恥ずかしいのはわかるけど、背に腹は変えられないでしょ。 Nyawa taruhannya. Ya memang nyawa taruhannya 前 nyawa. は頑張っけど、でも小野寺は小野寺だけは。そうなんだ。びっくりしちゃった。全然知らなかったから。くそ、どうすればいいんだ。そうよねダーリン。 Ini momen yang sangat sulit. Ini momen yang sangat sulit. だけだし。さっきもなダーリンと美味しい食事してきてな。別に俺食いたくなかったし、こいつが肉食いたいって言うから。だったらいつも週末に映画に誘ってくれて。たまたまチケット持ってただけだし、本当は一人で見たい派だし。ちょっといい加減に。むしろこんな映画館でよだれ垂らして寝るような女。そうだ。私用事思い出しちゃった。 Yang satu memuji, yang satu menjatuhkan. じゃあね小野寺さん。いいの桐崎さん行かせちゃって。大丈夫、すぐ追いつくから。なるほど。今日で尻尾こそつかめなかったものの確信した。やはりこの二人何かある。今に見ているクソガキめ。 Dia sama jampas. お嬢に近づく Sekolah 私が潰す。 Pites, bahasanya pites. あのな小野寺、俺たち本当は違うんだよ。本当言うと恋人じゃ。分かってるよ。 Oh siap. もう言わなくても大丈夫だよ。私はちゃんと分かってるから。 Siap. そんなに否定することないよ。いくら照れ隠しでもそんなに言われたら桐崎さんかわいそうだよ。は？照れ隠し？だって二人ともすごくお似合いなんだもん。本当はラブラブなんだって見ればすぐわかるよ。ダメだ。完全に俺たちを恋人だと Yo 思ってる。 iya tuh percaya tuh soalnya kan tadi kan bilang langsung makanya percaya. ごめん、デートの途中だよね。すぐ行く。 Tapi memang itu tadi posisi yang sangat sulit lah soalnya kan salah satu juga ya pokoknya sulit lah kalau dijelasin sulit banget. 小野寺、はい。一つだけ聞いてもいいかな。 Apa nih? Oh, Leontin. これ、このペンダント、昨日見た時よりも前にどっかで見たこととかねえかな。例えば子供の頃とか。ないよ、一度も。じゃあ私もう行くね。桐崎さん待たせちゃダメだよ、一条くん。悪い、待たせた桐崎。来たわね、ドブ。 Serangga god. Anjir, serangga god. 私があれだけ恥ずかしいのを我慢して頑張ったっていうのに。あんたと分かったから、ちょっと待てって。 Oh. ほら、俺をやる。何を？いや、だからそのあれだよ、お詫びっつうかなんつうか、さっきの俺が悪かったから。意外に素直じゃない。で、何なのこれ。まあどら焼きっつうんだけどな。うん？俺が好きな店の味とはまた違うんだけど、絶対うまいから食ってみ。あ、これ私の嫌いなやつだ。 Kok bisa benda yang dibenci? Kok bisa? Padahal itu makanan dorayaki. Ya mungkin nggak suka sama dorayaki. おかえり小崎。 Oh. どら焼きの新作できたんだけど食べる？今はいいや。部屋にいるね。 Kenapa nih? どうしよう、私。 Siraku, anjir. ついちゃった。どうしよう。 Kunci. ますます聞けなくなっちゃったよ。 Udah ending.
Tadi Bintang Ciyo, aku tahu itu kuncinya siapa, aku tahu karena kan aku udah baca manganya. Ya guys, sudah selesai. Tadi yang aku suka tuh momen saat Chitoge datang, ada Raku, ada Onodera. Itu suatu momen yang sulit buat jelasin secara jujur. Karena apa? Banyak yang mengawasi. Contohnya tadi kayak Yakuza sama Mafia mengawasi. Kalau mereka sampai ketahuan nanya palsu, taruhannya nyawa. Walaupun komedi kok, ada adegan yang bikin menegangkan. Andai kalau aku posisi kayak gitu, ya mendingan aku tetap jalani apa yang ada lah. Walaupun nanti endingnya aku akan jujur ke siapa tadi ceweknya, Onodera. Saya kan memang si Raku suka sama Onodera, bukan sama si Chitoge. Ya pokoknya gitulah, gampang lah. Yang penting di belakang jangan sampai ketahuan oleh para kompotan Mafia sama Yakuza. Kalau ketahuan tuh nyawanya taruhan. Ini kita lihat preview episode ketiga. Ini ending yang nyanyi itu sendiri si siapa, cewek Gurira ini. Namanya siapa sih, kok aku ada lupa buat sebutin sulit. Nah, kita lihat reviewnya seperti apa. Preview Cico orang seperti ini. Apa itu? 一緒に飼育係をやることになった2人。飼育係 Anjir, 今まで ini 2人だったんだよ。 ini malah bukannya preview tapi kayak cerita tambahan. そうよもうみんな家族みてえなもんだ Kucing. ほらお待ちかねの餌だぞ Oh, どうだ美味しそうだろ oh, apes banget. 仕方ない奴らだなお前ら嫌われてるでしょあんた。しかしどんだけいるのよここの動物。大体90匹ぐらいか90動物園か。でこの子たち名前とかあるわけ？ああるさまだ半分しか決まってねえけど半分？何よ家族じゃないわけ？ Bagian keluarga gua anjir. バカ野郎家族だからこそ大切な名前はじっくり考えてやらなきゃいけねえんじゃねえかうわどうしたディバインスペースはクリア Define し space, yes, space. Bisa ketika orang seperti ini. Oh, menjelaskan dari aku orangnya seperti itu. Sekarang だったらお si 前名前つけてみろ Kirisaki 変なのつけたら怒るけどな hampir い habis いけ siap. どさ。それじゃあこの子は1 Mungkin si nomor 1. あの子は2号、この子は3号、この子はまあいいそれよりお前も飼育係の一員なんだからせめて名前のありやつくらい覚えてろよいいかこいつはカメの Nama kura-kuranya lebih bagus dari namaku. Nama kura-kuranya. Raster Kato, nama ayam juga lebih bagus. どの部位が美 Siap. 味しいの？え？何？ Oh, udah habis. Dan ternyata nggak ada preview episode ketiga. Oke. Dan udah jam segini saatnya buat pulang. Tak close dulu lah. Ya guys, thanks for watching. Tadi episode kedua dari anime Nisekoi. Nah, buat kalian yang kayak penasaran siapa sih yang punya kuncinya si Raku, kalian bisa komen aja di bawah. Nanti bisa aku jawabin satu-satu kalau aku niat. Itu kalau niat, kalau nggak niat ya paling cuma tak like. Ya, thanks for watching and my comment. Okay guys, thanks for watching and that's all my friend.